Hepinize merhaba dostlarım. Bugün Viking mitolojisi olarak da bilinen Norse mitolojisini inceleyeceğiz. Viking mitolojisi, zengin efsaneleri ve karakterleri ile tarih boyunca büyüleyici bir konu olmuştur. Bu mitoloji, İskandinav halklarının yaşam tarzını, inançlarını ve evrenin işleyişi hakkındaki düşüncelerini yansıtır. İşte Viking mitolojisi hakkında bazı ilginç gerçekler. Şüphesiz ki Norse mitolojisinin en ilgi çekici yanı dünya ağacı olarak bilinen Yggdrasil'dir. Yggdrasil, İskandinav ve Norse mitolojisinde evrenin merkezinde yer alan ve 9 farklı dünyayı birbirine bağlayan kutsal bir dünya ağacıdır. Bu kosmolojik ağaç, genellikle bir diş budak ağacı olarak tasvir edilir ve tüm varlığın temelini oluşturur. Yggdrasil'in dalları ve kökleri evrenin çeşitli bölümlerine uzanır ve 9 farklı dünyayı destekler. Bu dünyalar şunlardır: tanrıların ve tanrıçaların dünyası olan Asgard. Odin, Thor gibi tanrıların yaşadığı yerdir ve Valhalla ve Vingolf gibi önemli mekanları içerir. İnsanların dünyası olan ve Yggdrasil'in dallarından birinde yer alan Midgard. Vanir tanrılarının yaşadığı dünya olan Vanaheim. Devlerin evi olarak bilinen Jotunheim. Buz ve soğuğun hakim olduğu, ölülerin ruhlarının gitmeden önce karşılaştığı dünya olan Niflheim. Ateş ve alevin dünyası, sürüngenler ve alev devlerinin yaşadığı yer olan Muspelheim. Elflerin yaşadığı, güzellik ve doğanın baskın olduğu dünya olan Alfheim. Karanlık elflerin ve cücelerin yaşadığı yer ve aynı zamanda Dwarves olarak da bilinen Svartalfheim. Ölülerin ruhlarının gittiği dünya olan Helheim, aynı zamanda Hel tarafından yönetilir. Yggdrasil, aynı zamanda çeşitli mitolojik yaratıkların da ev sahipliği yapar. Nidhogg adlı bir ejderha, dünya ağacının köklerini kemirirken 4 geyik dallarda yaşar ve yaprakları yer. İnanışa göre, Yggdrasil tüm dünyalar arasındaki dengeyi sağlar ve evrenin devamlılığı için hayati öneme sahiptir. Bu 9 dünya ve Yggdrasil'in etkileşimi, Norse mitolojisindeki pek çok hikayenin ve efsanenin temelini oluşturur. Norse mitolojisi hakkında ilginç bir diğer şey ise tanrı gruplarıdır. Aesir ve Vanir, İskandinav mitolojisinde önemli iki tanrı grubunu temsil eder. Bu iki grup, mitolojik hikayelerde sıkça karşı karşıya gelmiş ve sonunda birleşerek tek bir panteon oluşturmuşlardır. Aesir, İskandinav mitolojisinde savaş, zafer ve hükümranlıkla ilişkilendirilen tanrı grubudur. En ünlü Aesir tanrıları arasında Odin, Thor, Frigg ve Tyr bulunur. Odin, tüm tanrıların babası olarak bilinir ve bilgelik, savaş ve ölümlülerin kaderi üzerinde egemenliğiyle tanınır. Thor, gücü ve cesaretiyle tanınan, insanları koruyan ve düzeni sağlayan fırtına ve gök gürültüsü tanrısıdır. Aesir tanrıları genellikle Asgard'da yaşarlar ve insanların düşmanları olan devlere ve diğer düşman varlıklara karşı koruyucu bir rol oynarlar. Vanir, doğurganlık, refah ve denizle ilişkilendirilen daha eski bir tanrı grubudur. En tanınmış Vanir tanrıları arasında Freyr, Freyja ve Njord bulunur. Freyr, bereket ve bolluğun tanrısıdır. Kız kardeşi Freyja ise aşk, güzellik ve falcılığın tanrıçasıdır. Vanir tanrıları genellikle Vanaheim'da yaşar ve doğanın döngüleriyle ve insanların tarımsal faaliyetleriyle daha yakından ilişkilendirilirler. İskandinav mitolojisinin en önemli hikayelerinden biri de Aesir ve Vanir arasındaki savaştır. Bu savaş, iki grubun birbirlerine karşı olan anlaşmazlıkları ve rekabeti nedeniyle başlamıştır. Savaş, her iki tarafın da kayıplar vermesine ve sonunda bir uzlaşıya varılmasına yol açar. Anlaşmanın bir parçası olarak rehineler takas edilir ve tanrılar arasında karşılıklı saygı ve işbirliği sağlanır. Bu birleşme, İskandinav panteonunun güçlenmesine ve tanrıların daha geniş bir yelpazedeki insan ihtiyaçlarına hizmet etmesine olanak tanır. Aesir ve Vanir'in birleşimi, İskandinav mitolojisindeki çok sayıda hikaye ve efsanenin temelini oluşturur ve bu mitolojinin zenginliğine ve derinliğine katkıda bulunur. İskandinav mitolojisinin en bilinen karakteri şüphesiz tanrıların babası Odin'dir.
Odin, İskandinav mitolojisinin en önemli figürlerinden biridir ve Aesir tanrılarının başı olarak tanınır. Bilgelik, savaş, ölüm ve şiir tanrısı olarak kabul edilir. Bilgelik arayışı, Odin'in karakterinin en dikkat çekici yönlerinden biridir ve bu uğurda büyük fedakarlıklar yapmıştır. Odin'in bilgelik arayışındaki en ünlü hikayesi, bilgelik kuyusunun koruyucusu Mimir'den bilgi almak için kendi gözünü feda etmesidir. Mimir'in kuyusu, evrenin bilgisiyle dolu mistik bir kuyudur ve Odin, bu bilgiye erişebilmek için kuyunun sularından içmek ister. Ancak Mimir bir bedel talep eder ve Odin de bilgelik uğruna sağ gözünü feda eder. Odin ayrıca runik bilgilerin de sahibidir. Efsanelere göre Odin 9 gün ve gece boyunca Yggdrasil'in bir dalına kendini asarak acı ve işkence çeker. Bu sürecin sonunda ölüm ve yeniden doğuş yaşayarak runik alfabenin sırlarını ve büyüyü keşfeder. Runik yazılar, İskandinav mitolojisinde önemli bir yer tutar ve büyü, kader ve iletişimde kullanılır. Odin'in bilgelik arayışı, onun sadece güçlü bir savaşçı değil, aynı zamanda evrenin sırlarını anlamaya çalışan derin bir düşünür olduğunu gösterir. Bu arayış, İskandinav mitolojisinde merkezi bir tema olup, insanların bilgiye olan susuzluğunu ve anlayış peşindeki sonsuz yolculuğunu simgeler. Bir diğer önemli konu ise Valkiryeler ve Valhalla'dır. Valkiryeler, İskandinav mitolojisinde önemli bir yere sahiptirler. Katledilmiş seçenleri anlamına gelen Valkiryeler, savaş alanında ölen cesur kahramanları seçip Odin'in salonu Valhalla'ya götürürler. Bu kadın savaşçılar, özellikle cesaret ve kahramanlık gösteren savaşçıların ruhlarını alıp, Odin için savaşacakları son savaş, Ragnarok için Valhalla'ya taşırlar. Valhalla, İskandinav mitolojisinde savaşçıların öldükten sonra gittikleri yer olarak bilinir. Valhalla, Vikingler için cennetin bir türü olarak kabul edilir ve buraya kabul edilenlerin en yüksek onura ulaştığına inanılır. Son olarak ise Norse mitolojisinde kıyamet olarak adlandırılan Ragnarok var. Ragnarok, İskandinav mitolojisinde tanrıların kaderi veya tanrıların alacakaranlığı anlamlarına gelir. Bu, tanrıların ve düşmanlarının çoğunun öldüğü, dünyanın yıkıma uğradığı ve sonrasında yeniden doğuşunun gerçekleştiği kaos güçleri ile düzen güçleri arasındaki nihai savaştır. Ragnarok, evrenin ve tanrıların sonunu, ardından yeni bir dünya düzeninin başlangıcını simgeler. Eski Norse inancına göre, Ragnarok sırasında birçok önemli olay meydana gelir. Dev kurt Fenrir serbest kalır, dünya yılanı Jörmungandr yüzeyin üstüne çıkar, tanrılar ve devler arasında büyük bir savaş başlar. Tanrı Odin, Fenrir tarafından yenilirken, Thor Jörmungandr ile savaşır ve onu öldürür ancak kendi de zehirlenerek ölür. Ragnarok'tan sonra dünya su altında kalır ve yeniden temizlenir. Sonrasında suyun geri çekilmesiyle yeni bir dünya ortaya çıkar. Birkaç tanrı Ragnarok'tan sağ çıkar ve yeni bir düzen kurarlar. İnsanlar için ise 2 kişi hayatta kalır ve yeni insan neslinin ataları olurlar. İskandinav mitolojisi, insanların evreni ve varoluşu nasıl algıladıklarına dair derin ve zengin bir kaynaktır. Bu mitoloji, aynı zamanda günümüz popüler kültüründe de sıkça karşımıza çıkan temaları barındırır. Bugün İskandinav mitolojisi hakkında ilginç bilgilerden bahsettik. Videoların devamı için takipte kalmayı unutmayın dostlarım.